Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, adik-adik semua, apa kabar semua? Saudara pada adik semua dalam keadaan sehat sejahtera. Oke, hari ini kita akan belajar tentang salat fardu. Pelajaran 2 yaitu tentang sunat ab'ad dan sunat ai'ah. Oke, baik. Mari kita tengok sunat dalam solat terbahagi kepada dua bahagian. Yang pertama sunat ai'ah dan yang kedua adalah sunat ab'ad. Okey, jom kita tengok satu persatu solat sunat antara sunat ai'ah dan sunat ab'ad. Okey. Jom kita masuk kepada pengertian sunat ab'ad. Okey. Perkara-perkara sunat yang sangat dituntut jika tertinggal hendaklah digantikan dengan sujud sahwi. Ini adalah pengertian bagi sunat ab'ad. Jadi di sini ialah perkara yang sangat dituntut. Jadi kalau kita terlupa, kita kena menggantikannya dengan sujud sahwi. Apa itu sujud sahwi? Okey, sujud sahwi nanti Ustaz akan ajar pada slide yang seterusnya. Okey. Contoh sunat ab'ad yang dia terlupa dia kena gantikan dengan sujud sahwi adalah membaca doa kunut ketika salat fardu subuh. Jadi kalau dia terlupa, maka dia kena gantikan dengan sujud sahwi sebelum salam. Nanti saya akan terangkan lebih detail pada slide yang seterusnya. Okey, baik. Seterusnya kita masuk kepada contoh sunat ab'ad. Yang pertama adalah membaca tahiyat awal pertama. Jadi ini adalah sunat-sunat ab'ad, iaitu membaca tahiyat awal pertama. Okey, yang kedua adalah selawat dalam tahiyat awal. Selawat macam mana selawat? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu. Seterusnya duduk tahiyat. Jadi duduk tahiyat pun adalah salah satu sunat ab'ad. Okey. Seterusnya kita masuk kepada yang keempat, iaitu selawat ke atas keluarga Nabi dalam tahiyat akhir. Jadi berselawat itu juga merupakan salah satu sunat ab'ad. Okey? Okey, baik. Kita masuk kepada sunat ai'at. Jadi sunat ai'at ini apa maksud dia? Yaitu perkara sunat yang dilakukan bagi menyempurnakan salat. Jadi ini adalah perkara sunat yang dilakukan untuk kita sempurnakan salat kita. Begitu. Jadi seterusnya yaitu berikut merupakan beberapa contoh sunat ai'at. Yaitu yang pertama, kita hendaklah mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, ruku, iktidal dan bangun dari sujud selepas rakaat yang kedua. Jadi ini adalah salah satu contoh sunat ai'at. Begitu. Jadi maksudnya ketika kita mengangkat takbiratul ihram itu adalah satu contohnya. Dan juga ruku, kita angkat tangan. Lepas itu iktidal, kita angkat tangan. Lepas itu bangun dari sujud selepas rakaat yang kedua juga kita angkat tangan. Maksudnya di situ adalah sunat untuk menyempurnakan salat kita. Begitu. Nanti untuk praktikal kita akan belajar nanti insyaAllah. Jadi seterusnya yang kedua adalah meletakkan tangan di kawasan perut di atas pusat. Jadi itu adalah salah satu juga sunat
yang perlu kita lakukan bagi untuk menyempurnakan salat kita. Maksudnya meletakkan tangan di atas kawasan perut di atas pusat. Oke, seterusnya yang ketiga yaitu membaca doa iftitah. Jadi membaca doa iftitah ini juga merupakan sunat ayat, yaitu Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Oke, sampai habis kita baca, itu adalah salah satu sunat ayat yang mana kalau kita baca ia menyempurnakan lagi salat kita. Oke, baik. Ini yang saya maksudkan tadi yaitu sujud sahwi. Oke, apa itu maksud sujud sahwi? Oke, apa sebabnya? Yaitu sujud sahwi ini kita lakukan ketika kita terlupa untuk melakukan sunat ab'ad tadi. Yaitu salah satunya contoh yang pagi tadi yaitu kita terlupa untuk baca doa kunut ketika salat fardu subuh. Maka kita wajib ataupun harus sunat menggantikannya dengan sujud sahwi. Jadi kalau kita terlupa, tidak perlu lagi kita berdiri untuk baca doa kunut, tetapi kita gantikan doa kunut yang kita terlupa tadi dengan sujud sahwi. Bagaimana caranya? Ada cara dia, yaitu selepas kita membaca tahiyat akhir sebelum salam. Sudah baca tahiyat akhir kan? Terus sebelum salam tu kita jangan dulu bagi salam, kita sujud dahulu 2 kali dengan bacaan tasbih subhana man la yanamu wa la yashu sebanyak 3 kali. Itu maksud tasbih tadi itu adalah Maha suci Allah yang tidak tidur dan tidak lupa. Jadi kita baca itu sebanyak 3 kali untuk sujud yang pertama. Lepas itu bangkit duduk antara 2 sujud. Lepas itu kita bacalah zikir Rabbighfirli itu. Seterusnya kita sujud lagi sekali. Kita baca juga benda yang sama subhana man la yanamu wala yashu. Lepas itu baru kita bagi salam. Tak perlu lagi baca tahiyat akhir sebab sudah kita baca tahiyat akhir yang tadi itu yang awal tu. Jadi terus kita bagi salam. Sudah baca tadi itu 2 kali sujud, kita bagi salam ke kanan dan ke kiri. Lepas itu selesai sudah kita punya sujud sahwi. Oke, baik. Mari kita masuk kepada latih tobi untuk mengukuhkan kefahaman adik-adik semua. Jadi kita akan salin dan jawab soalan di bawah. Jadi adik-adik semua pastikan menyediakan buku dan pensel untuk menjawab soalan yang berikut. Oke, baik. Soalan ini meminta adik-adik untuk sesuaikan pada kenyataan yang betul. Jadi di sini ada ditulis sunat ab'ad dan sunat ayat. Jadi kalau adik-adik baca kenyataan ini adalah sunat ab'ad, maka adik-adik perlu gariskan sahaja macam begini ya. Contoh, ini contoh. Oke, ini boleh garis. Ini contoh lah kan. Membaca tahiyat awal ini sunat apa? Kamu garis sahaja. So, garislah sendiri. Jadi ini teka-teka sini. Nanti kamu jawablah mana-mana. Mana-mana kamu punya jawaban, kamu garis sahaja guna pembaris. Oke, lepas itu antar dengan Ustaz. Nanti Ustaz akan semak insyaAllah. Oke. Jadi, kalau saya rasa setakat itu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa hantar latihan. InsyaAllah jumpa lagi.